عسلامة، مرحبا بكم الناس الكل. Destination نتاعنا اليوم كانت سكرة و résidence en cours de finition R+2. نلقاو فيها appartement S+2 في deuxième étage avec deux terrasses يحلوا على ال cuisine، حلوة برشا برشا. كل شيء فيها de l'importation. نحكيو على ال carrelage في l'appart الكل، donc نلقاوها grès à la masse de l'importation de l'Espagne et فيه هكا كاينو على ال marbre، حلو برشا. Baies vitrées en aluminium blanc، double vitrage، stores électriques. وعندنا الحاجة spéciale، ما بين les chambres الكل فما isolation phonique et thermique. وكيف كيف كيما تشوفوا spacieuse بالكدا، superficie نحكيو على 122 mètres carrés مع التراس 36 و 15 mètres carrés. وتوا باش تشوفوا الصالون اللي نلقاوها bien équipé، chauffage central، staff bien décoré و climatisation préinstallée. وفما ال baie vitrée هذه اللي تخرجنا للتراس اللي حكيت لكم عليها، bien sûr grès à la masse. ال terrasse نلقاوها effet parquet. وهذه ال cuisine، porte coulissante، bois noble، تعدينا ال cuisine حلوة برشا، bien équipée ال cuisine نتاعنا ومهويه بالكدا بالكدا grâce les séchoirs و grâce زاده لل fenêtres اللي تشوفوا فيها. كيما تشوفوا ال carrelage نقعدوا في نفسه ال grès à la masse d'importation de l'Espagne. عندنا le plan de travail quartz و plusieurs arrangements، كيف كيف bien équipé. قلت لكم فما ال hotte، ال four encastré وال plaque hybride، y avait plusieurs tiroirs وحتى بلاصة ال réfrigérateur من غاديكا، niche décorative من هنايا. Donc هكا فيها تعطي l'accès هكايا vue على صالون كل، نجمو نحطوا فيها هكا حاجة décorative، حلوة برشا ال cuisine. وتوا باش نتعداو لل partie nuit اللي نبداوها بال hall صغيرون هذايا، mais قبل حبيت نوريكم ال partie هذه اللي خليتها spéciale. Donc عندنا ال salle d'eau من غاديكا، وهوني فما هكا حاجة هكايا نقولوا نحن un vasque décoratif مزيان برشا، معاه sanitaire encastré ومعاه ال mur décoratif. هذه حلوة برشا برشا، جاية هكايا كسرت ال rythme اللي تعودنا به في les appartements، حلوة على الاخر. ومنها هي باش نتعداو نحكيو على ال salle de bain. ال salle de bain كيف كيف ندخلوا لها porte bois noble، وعندنا هذاك ال faïence هذاك حلو برشا، هكا عطانا على style traditionnel هكايا. Bon زاد ال parterre نتاعنا نلقاوها effet parquet و baignoire كبيرة و sanitaire encastré. ومنها هي باش نتعداو نحكيو على بقية les chambres. L'appart نتاعنا اليوم فيها suite و chambre. نبداو بال suite، كيما تشوفوا ندخلوا له من ال partie هذيا hall صغيرون وفما بلاكا غاديكا، بعد نلقاو ال chambre spacieuse بالكدا بالكدا بالكدا. و l'orientation تاع ال fenêtre شرقي، عندنا chauffage central installé. ومنها هي باش نتعداو نحكيو على ال salle d'eau اللي تابعتها، salle d'eau vraiment royale، محليها على الاخر، اللي ميزها ال faïence هذاك patchwork حلو برشا، عطانا هكا l'effet traditionnel. وعندنا douche à l'italienne زاده كيف كيف spacieuse، عندنا l'espace بالكدا بالكدا و fenêtre pour l'aération، vasque blanc حلو برشا. هكا نكونوا كملنا حكينا على suite. بتوا باش نوريكم ال chambre اللي نلقاوها كيف كيف spacieuse، زايدة عليها فما petite balconnette هكايا تحفونا ال vue على ال verdure وال voisinage، و équipée زاده par un dressing والا نقولوا نحن placard، porte coulissante وال bois noble يرفع لنا بالكدا بالكدا، فيه les étages وكل شيء. و staff نلقاوها حلو على الاخر، bien décoré avec des spots LED و chauffage central كيف كيف موجود. توا كملتوا شفتوا l'appartement، ما قعد كان التيراس اللي احنا فيه تويكا، double terrasse من الصالون ومن ال chambre اللي هي suite parentale. ال superficie totale نلقاوها 122 mètres carrés، فرصة على الاخر في سكره direct promoteur. Donc كلمونا، تلقاونا ديما على les réseaux sociaux، فيسبوك، انستغرام، يوتيوب، و surtout يوتيوب، abonnez-vous sur la chaîne يوتيوب وتلقاو جديدنا الكل. Agence Leaders Immobilier، نوصلوا لك وين ما انت.